Miya wo Assam wo 34 brouh coronavirus mai ye thoi ha, akhe positive rate khebu 2.57%. 24 hour ni bsing yo khebu 3678 coronavirus case tamai ha, akhe 24 hour ni bsing yo total wo brouh 43 thoi ha Assam wo. Maharashtra wo khebu 9350 coronavirus case tamai ha, akhe 388 brouh ni praing cho tha biaram hamya coronavirus mai ye. Afghanistan wo broi kenoi no akhe chrai bsa apheih keha no kau ye mthoi ha. Brouh 11 khebu baitha dugu mai ye taoh wo hospital wo admit khe tong ha. Sbo kau mi, mang mi kau mi, abo detail mai ya khou. Detail mai khe ang nrao no sai khnari nai, are mi krung tong di Kaubru Khupor 24 YouTube channel bai. Tini aikhe ni 10:13 AM wo banglai phai ha 6.1 magnitude Eastern Indonesia wo. Pakistan ni police arrest khe ha key nationalist leader no, maming khe bung PPP ni against wo kau samo ni baoh ye. Eastern Iraq wo army ketham thoi ye thanng ha, lama samo bomb pehmo ni baoh ye. Brouh ketham ni mangthoi recover khe ha Meghalaya coal mine accident no. Indian Navy rao taoh wo joint operation rescue khe tong ou. Drone strike khe ha Baghdad International Airport area wo. Visakhapatnam wo Naxali khrouhdouh rao no encounter khe ye mthoi ha police rao bai. Mizoram wo 268 coronavirus case tamai ha. Haryana ni sorkar extend khe ha summer vacation 30 June ni jora, akhe class 12 rao ni result mainai bo mas paiya kho ni ska. Haryana board wo 28 Chinese jet bimon yag ha Taiwan ni air defense zone no. Russia wo 24 hour ni bsing yo 13,397 coronavirus case tamai ha. Tini yo chini sir EM Sahil Debbarma bai akhe sir MDC Umashankar Debbarma thanng ye visit khe ha ba thanng ye nai ha Omtoli Golagati ADC constitution school no. Bo bung no, himba nrao no screen wo je broi tongmo, nrao bo bung no nuh khe je thing zaga bo contact khe di uaingsouh ye 6009919405 wo. Maming khe bung kma ye tongmo ni baoh ye. Brang ni family no uaingsouh ye nangkhruh di. Akhe bo video no je zaga wo share khe di. Bung kma ye tong mi taoh jora pho mai yag ya kho baoh ye nrao je thing zaga nuh pho je contact number rimo wo inform khe di hing ye nrao no kaba ou. Video hamyag khebu like ri di, hamyag ya khebu dislike ri di. Hai takhum khurao, nrao joto no aini khaphang bai khe nrao no khakchangmo yaphaih ou. Maming khe nrao ni maya daily ang maimo ni baoh ye ang bari khe khakchang ye ma tong ou. Bo video no bsa share khe mai khelai di takhum khurao. Nrao ano support khe tongmo khe se ang pho motivation mai nai, akhe tere nrao no content kaham kaham tere video klau khe phnuhmai nai. Tre kenoi ketham baoh ye chini channel wo 500 subscriber kaya khou khnai ang saroi video upload khe ya kho ni skang kanai hing ye asa khe ou. Support khe tong di daily, malai nai next video wo. Tini baoh le bosa no khakchang ha joto no kaham krung khe tonglai di. Subscribe khe di Kaubru Khupo 24 YouTube channel no, nung hamyagmo kau, nini favorite kau, Kaubru bai khe pura deso ni khupo no khnai tongnai bo ye. Share khe nai tapo di nrao ni mma-mpha akhe joto takhum khurao no. Nrao joto no khakchangmo yaphaih ou, maming khe nrao video poila nching yo paithaohmo ni jora naimo ni bo ye. Joto no khakchang ha, malai nai phainai video.